Hello students, welcome back to class. लास्ट चैप्टर हमने स्पेस एंड शेप्स पढ़े थे. अब हम पढ़ेंगे बिगर, स्मॉलर. बिग मीन्स होता है बड़ा, स्मॉल मीन्स होता है छोटा. लेकिन जब हम दो चीजों को कंपेयर करते हैं तो तब हम कहते हैं बिगर. जैसे कि हिप्पो इज बिगर देन डॉग. हिप्पो डॉग से बड़ा है. अब आपने अपनी बुक में देखिए, टिक द बिगर. बिगर को टिक कीजिए. जो बड़ा है उसे टिक कीजिए. बड़ा है इन दो जानवरों में जो बड़ा है उसे टिक कीजिए. तो नाउ टेल मी, who is bigger? Hippo is bigger or the dog is bigger? Hippo is bigger. Very good. Now you will tick the hippo. Very good. Next है tick the smaller. जैसे bigger आपने किया था, bigger कंपेयर करके कि जो बड़ा है दोनों में से, कंपैरिजन में जो बड़ा है वो bigger था. कंपैरिजन में जो छोटा है वो स्मॉलर है. स्मॉल मीन्स छोटा और उससे छोटा स्मॉलर. तो कंपेयर करिए. यहाँ पर स्पीकर में दो लीव्स हैं, एक बड़ी लीव है और एक छोटी लीव है. तो विच लीव इज स्मॉलर? इज दिस लीव स्मॉलर? No. Is this leaf smaller? Yes. Yes, this leaf is smaller. So we will take this leaf. Okay. And now in this figure there is a squirrel and a cow. एक गाय है और एक गिलहरी है. इनमें से which is smaller? Is the squirrel smaller or the cow is smaller? Squirrel. Smaller. Squirrel is smaller. Very good. Okay. Now in the next figure, pick the smaller tire. Pick the smaller tire. यहाँ पर दो बच्चे हैं जो टायर चला रहे हैं. एक के पास बड़ा टायर है और एक के पास छोटा टायर है. तो हमें किस पे टिक करना है? स्मॉलर पे. स्मॉलर मीन्स छोटा, उससे छोटा. तो किसके पास छोटा टायर है? क्या इज दिस टायर स्मॉलर Yes. और दिस टायर स्मॉलर? वेरी गुड. तो स्मॉल टायर ये है, हम इस पे टिक कर देंगे. Now the next chapter is biggest, smallest. Biggest होता है सबसे बड़ा. Smallest means सबसे छोटा. तो big, bigger, biggest. Biggest means ये superlative degree है big की. Smallest is a superlative degree of small. Big, bigger, biggest. Small, smaller, smallest. Big means बड़ा. दो लोगों में कंपेयर करेंगे तो bigger, और बहुत सारे लोगों में कंपेयर करेंगे तो biggest. तो अपनी बुक पे आते हैं. Tick the smallest tree. Here you can see there are 3 trees. यहाँ पर 3 ट्री हैं बने हुए. Yes. आपको बताना है कौन सा ट्री स्मॉलेस्ट है. स्मॉलेस्ट मीन्स सबसे छोटा.
Is this tree smallest? No. No. Is this tree smallest? No. Is this tree smallest? Yes. Yes, this tree is smallest. So we will take this tree. Next, in this figure, there are three animals. There is a dog. You can see there is a dog. Yes. There is a cat and there is a elephant. Now, tick the biggest animal. आपको टिक करना है biggest animal पे. तो is the dog is biggest? No. No. Is the cat biggest? No. No. Is the elephant biggest? Yes. Yes, the elephant is biggest. So we will tick on the elephant. Next, in this figure, there are three fruits. You have to tick the smallest fruits. Which is the smallest fruit? Is this the smallest fruit? No. No. Is this the smallest fruit? No. Is this the smallest fruit? Yes. Yes, this is the smallest fruit. So we will tick on this fruit. Next, in this figure, you have to tick the biggest bubble. You can see एक बच्चा bubbles बना रहा है. आपने बनाए हैं bubbles? Yes. Yes, आपने bubbles बनाए हैं. ऐसे ही ये बच्चा bubbles बना रहा है. आपको किस चीज पे टिक करना है? Biggest bubbles पे. Biggest, जो सबसे बड़ा bubble है. Is this the biggest bubble? No. Is this the biggest bubble? No. Is this the biggest bubble? No. Is this the biggest bubble? Yes. Yes, this is the biggest bubble. So we will tick on this bubble. Now children, you have understand the biggest and smallest. Yes. Biggest means सबसे बड़ा and smallest means सबसे छोटा. अब हम पढ़ेंगे top, bottom. Top means ऊपर, bottom means नीचे. And now you can see in this figure Yes. there is a bird at the top of the tree. Bird, where is the bird? Bird is at the top of the tree. And where is the cat? Cat is at the bottom of the tree. Where is the cat? Cat is at the bottom of the tree. Where is this boy standing? This boy is standing at the bottom of the ladder. And where is this boy sitting? This boy is sitting on the top. Okay, now you can understand top Yes. and bottom. Similarly, in this figure, you have to tick the pot on the top. Yes. You have to tick the pot on the top. There are three pots. Which pot is at the top? This pot is at the top. Now you have to tick this pot. Next, in next figure, you have to tick the animal at the bottom of the stairs. Look at the figure. Which animal is at the bottom? Is this at the bottom? Yes. Yes, this animal is at the bottom of the stairs and this animal is at the top of the stair. So you have to tick this animal. Now, in the next page, we will read nearer, farther. Near means होता है नजदीक. Farther means होता है दूर. Far means होता है दूर. Farther means होता है उससे दूर, comparison में दूर. Near.
नजदीक, nearer उससे नजदीक, कंपैरिजन में नजदीक. And now tick the bird nearer to home. In this figure, there is a house and there are two birds. Yes. You have to tick the bird nearer to home. जो bird इन दोनों birds में से जो नजदीक है उसे हम कहेंगे nearer. उसे हम कहेंगे nearer. Both birds are near to the home, but which is nearer to the home? जो दोनों में से दोनों को कंपैरिजन में सबसे नजदीक है. तो दोनों के कंपैरिजन में सबसे नजदीक कौन सी बर्ड है? ये पर्पल वाली बर्ड है Yes. या येलो वाली बर्ड है? No. पर्पल वाली बर्ड नजदीक है. Yes. So we will take this bird. This bird is nearer to the home. Next, in the next figure, tick the cat farther from the tree. Farther. Look at the figure. There is a tree and a mouse is standing at the bottom of the tree. Yes. There are two cats. One cat is near to the tree and other is far to the tree. Yes. But what is the question? Tick the cat farther from the tree. ट्री से जो ज्यादा दूर है, इन कंपैरिजन जो ज्यादा दूर है, दोनों कैट्स में कंपैरिजन करेंगे तो कौन सी ज्यादा दूर है? वो फादर है. तो नजदीक कौन सी है? नियर कौन सी है? इज दिस कैट फादर फ्रॉम द ट्री? No. And is this cat farther from the tree? Yes. Yes, this cat is farther from the tree. So we will tick on this cat. So students, now we have understand the comparative degree of near and far. That is nearer and farther. Now, in the next chapter, we will learn nearest and farthest. Nearest means जो सबसे नजदीक है. Farthest means जो सबसे दूर है. ये near की superlative डिग्री है और far की superlative डिग्री है. Nearest means सबसे नजदीक. इसमें कंपेयर होता है दो से ज्यादा चीजों में. दो से ज्यादा चीजों में जब कंपेयर होगा तो आप कहेंगे इट इज नियरेस्ट. दो से ज्यादा चीजों में कंपेयर होगा तो आप कहेंगे फार्थेस्ट. लुक एट द पिक्चर. हियर देयर आर टू गर्ल्स एंड ए बॉय and a swing on the tree. Now, which is nearest to the swing? The boy is nearest to the swing, and a girl in the purple suit is farthest from the swing. Now in this figure, you have to take the puppy farthest from the tree. Look at the pictures, friend. There are 4 puppies running. You can see there are 4 puppies running towards the tree. Which puppy is farthest from the tree? Is this farthest from the tree? No. No. Is this farthest from the tree? No. Is this puppy is farthest from the tree? No. Is this puppy farthest from the tree? Yes. Yes, this puppy is farthest from the tree. So we will tick on this puppy. Yes. Now, in
Next figure. Tick the tree nearest to the bird. There are 3 trees and a bird. Which tree is nearest to the bird? Is this tree nearest to the bird? No. Is this tree nearest to the bird? No. Now, is this tree nearest to the bird? Yes. Yes, this tree is nearest to the bird. So we will tick on this tree.